Makin baik. Selamat pagi, selamat berjumpa kembali bersama Novi. Cek, satu. Tabe' lako kita sola nasang, makalima'na lako anak-anakta Pakarayu, ta sadia-diamo. Demo te keluarga lako torron dipoindo' dipoambe' ta tamui te anakta. Baratu indo'-indo' misa' na jemput na bungka itu pintu mobil. Cek, satu, dua. Nene'na Rara. Iya. Na tamui tu anakta, nene'na Rara. Bisa. Mengkalomo koi mai tu ma'seragam me, tamui te keluarga. Ya, pengantin laki-laki sudah tiba dari Rantepao dan akan segera menjemput calon istrinya dan akan diajak ke gereja Rumah Allah yang Kudus untuk menerima sakramen pemberkatan, sakramen perkawinan, ya. Oke, baik. Ini di depan kita, kita saksikan dekorasi yang luar biasa, hasil karya dari Gawa Kreatif. Tabe', mobil dari kepolisian bisa dikasih terus karena ada jalan lingkar, Pak. Oke. Sementara kita akan menjemput laki-laki, kita spill-spill dulu Pagar Ayu yang cantik-cantik nan jelita. Oke, mantap. Cantik itu. Weh, cantik, guys. Oke. Siap lagi nih, cantik sekali nih, guys. Weh. Ya. Buka dulu mobil dulu. Shooting, shooting, ile. Tunggu, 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 tunggu. Ya, stop. Stop, stop, stop. Oke, Rian Gemini, terima kasih karena TV udah live, jadi kami keluarga dari jauh boleh lihat juga. Terima kasih. Siapa? Hah? Sabrina pada lihat. Oh iya, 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 tunggu dulu, tunggu dulu. Sebentar baru kita salur. Nah. Ya. Bikin dua barisan. Sini. Jangan, jangan di sini, jangan di sini. Jangan di sini. Oke, Kak Sony sudah tiba. Wah, ganteng sekali. Sukses acaranya, Paman Sony dan Onti Nelsi, ya. Dari Rina Gemini, ya. Iya. Oke, Rina Gemini, terima kasih sudah mendukung. Di sini, di sini. Panas. Di sini, di sini. Panas, di sini. Panas. Oke, guys. Ya. Cantik semua ini. Pagar Ayu raka te, Pagar Bitis raka ia. Dua-duanya le. Pagar Kayu. Nah. Tuh. Selamat pagi, guys. Sejalan kah? Pelan-pelan, jalan pengantin. Cek, cek, satu, dua. Cek. Tabe' Pagar Ayu dengan penjemput dianna saka-saka siamo bisamo, belanna pemberkatan 9.30. Oke, baik. Terima kasih. Ya, terima kasih dari kita dikasih job sama Pak Gawe ini. Oke, baik. Weh, cantik-cantik semua keluarga dari, mau ini kayak ini atau tentang dari Bolu, Buntu Pepas, Bumpes. Wah, oke, Bumpes, mantap. Buntu Pepasan. Nah. Oh. Dijemput juga keluarga. Ya. Oke, Bumpes. Oh, masakke sipayo lindo. Situru' tette' Siapkan inde namanya umi konsumsi atau ini. Nanai pinangan ina. Unde, unde ba'ba manina inde sipolo maniki, ungkala'pa tampa pelalanna inde lokkon loe rara'. Tang la kupakalanno dio mo. Anna la kiboron-boronanni mo pekatabe' sundun lako kita mintu' massola nasang anggan talindo mairi'. Kumua tabe' angganna te mai lolosukan daurena, inde tongkonan layuk, inde sungan pa'buntuan sugi'. Lako makalima'na angga to dikasiri' datu mata bubunna to dikatangka ampu lembang tondon turunanna. Paria tongkonan banne rannunta, rantean tuyu diborong tallu tang pinda ia'na. Tonna sasorongan pindan kalu siponno issinna, tonna sanga pelambaran bolu, diong te alukna rampanan kapa', diong sangka'na kaso tumamben. Kumua tonta maimpun dipariai peandi'na rampanan kapa', tonna rampanna salando bua layuk. Anna ditanda inde allo balo' ditoding rongko' bulla mapia dadi palisunna mo te allo tandana mo te masiang te dao sulona padang. Angki lao sanglaoan, angki ke'de' sangke'deran, angki lao ribambaki ri tondok rong, angki tibussan padang dibuntu pepasan, angki dolloko padang tallu kalona to dao padang sangtiang karan langngan. Tungki ke'de' dao mai, tungki lao dio mai, angki ke'de' dao mai, untundan te mai to ma'rapu tallang makalima'na to sangkaponan ao'. Kolong rumpakki padolo, langkan lumisui langi' tambulang ma'bulu tedong tindi kanan kairingki, kolong rumpak dio mai. Ia kirannuan indo', ia kirannuan ambe', kipaimanan. Hei, kiring-kiring kipadolo, lale umma tai lalan. Sipangalula ban te dao kaboro' to tumampa rara'ta. Angki ke'de' sangke'deran, angki lao sanglaoan. Maelo manulangki sampa garente boko'ki. Angki lambi' te tangngana, angki dete te sulunanna. Angki lambi' inde ba'bana simbulung manik, angki dete inde penturuanna lokkon loe dara. Hei, la tanai la pasumbu, la tapauku bendaunanna lu rampanan kapa', la napori manda' alukna Puang Matua, la napamate bintin sangka'na to kumombong bulaan. Kurre sumanga'na langngan Puang Matua. Sampa todingi parayanna langngan to tumampa rara'ta. Masiang sambo tama talinga duangki, ma'busa salempang tama pili' siayokaki. Tua, kamumo pole to alloannina ato kulla' pura diboko' to rokko ma'ballaran ampa' dio ma'rantean tuyu, indo' parandu dikapu' unnambe' pitak tiang ilo. To kumua to memellao ri bambami, to milosso ri pessulunammi, to melo kamu tindo bongimmi sampa garente boko'mi. Nakikua tangngan la dipamatua induk inde ada'na rampanan kapa', la dipabanu karurungan inde sangka'na basse situka' rapu, la untarima pa'passakke rampanan kapa' ullendui tuang pastor. Kurre sumanga'na baba tibungkaki lambi' pentutuan tikillang kiratui. La naola inde gayang dilinde-lindena sarapang di mata pindan sipakalola bang to ma'rapu tallang, angga to sangkaponan ao' la umpasundun lolokna, la umpaupu lolokna luna rampanan kapa'. Kurre, kurre sumanga'na. Sony saja naik dulu. Sony saja. Sony saja. Ya, naik. Ya. Kaman kau yang tertangan. Ya, jalan. Sony ke sana. Ke sana, Dek Sony. Dijabat tangannya. Sementara dijabat, dikasih berdiri. Salam. Pabendan ni. Iya, kasih berdiri. Berhadapan dengan bagus, lepas mi jabat tangannya. Nanti pi lagi. Oke, serahkan bunganya, pelan-pelan, senyum-senyum. Oke, langsung diambil saja, taruh di rosban, Adek. Taruh di rosban, barter dengan bunga. Sony maju sedikit satu langkah ke mendekati, serong ke saya sedikit. Iya, kalau dipasang bunga, lihat bunga. Ya, di atas kantong, Adek. Yes, ya. Lihat ke bunga, Son. Lihat bunga ke Sony. Bisa juga lihat Nancy sekali-kali. Oke. Oke. Aja. Pegang bunga dulu sebentar. Ya, dekat sedikit, dekat sedikit. Dekat dengan sini. Ya, tangan di kantong sedikit. Iya, tegap, lihat kaki fotografer ini. Fotografer ini. Saling lihat, satu, dua, tiga, bagus sekali. Oke. Demikian. Ya. Sini, tegap saja ke atas. Ya, keren tuh. Kamera saya juga. Satu, dua, tiga. Oke. Ajak tuh Nelsi ke sini, nah, pakai sepatu di sini, baru berfoto sama orang tua. Sini komi, ajak. Nah, kami tolong nih. Ya, sini komi, ya, jalan komi ke sini. Dolo komi, dolo komi rokko, Adek Sony, nah, mi toi, mi pandu ya. Oke. Hati-hati, hati-hati. Iya. Duduk ko dulu, Adek Nelsi, baru dipakaikan sepatu. Iya. Adek cewek, adek cewek sini. Iya. Mesti ma'foto nasang nih, anak. Bantuin dulu Adek Nelsi pakaikan sepatu. Sini. Sini, pasangan empat. Pakaikan sepatu. Ya. Berlutut supaya aman seksinya nanti. Berlutut, parapat lutut. Ya, oke. Satu pi lagi deh. Sampai satu deh. Orang tua dari Sony, langsung kita harus berfoto ini dulu karena kita langsung ganti baju gereja. Oke, sudah. Oke, makasih. Diri. Sony di sini berdekatan. Orang tua dari Sony. Maju, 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 maju deh. Situ kaki Bapak. Sendiri, Bang. Ya, situ kayak nampak kali. Sering-sering ke caranya begini. Iya. Elong. Satu, dua, tiga, masih, dua, tiga, tahan matanya, Kak. Sekali lagi, satu, dua, tiga. Oke. Oke, si Sondan, orang tua dari, tetap Bapak di sini, Mama di sini. Kita dulu hotel, Pak. Ayo, ya. Buka tuh, anu. Senendangan, apa nih? Iya, Bapak. Ya. Ya, aku tolak di sini. Ya, tapi benda malolok. Sang baju Toraja. Oke, tolong. Oke, lihat sini, Bu, Om. Kak, satu, dua, tiga. Oke. Iya, bantu kita. Ya. Oke, lihat sini ya. Satu, dua, tiga. Saya siap dapat di sini. Satu, dua, tiga, dua, tiga. Sekali lagi. Satu, dua, tiga. Oke. Oke. Gantian. Masuk dulu tante-tante sekali. Sini dulu, sini sekali. Tante-tante kita yang baju merah. Sini, sini. Biar minta kalau di sini, sini. Tidak apa-apa, bergabung sama kita, Red. Sini, sini, gabung. Maju, Ibu. Baju merah. Ya. Oke. Oke, lihat sini, Ibu, Om. Ya. Senyum dong, Sony sama Nelsi. Tiga, dua, tiga. Oke. Oke, sekali kami foto berdua saja. Ya, maju-maju sedikit. Ya, begitu. Tetap menggandeng, tetap aja gandengannya di situ. Tangan satu di sini, tangan satu di sini. Ya, serong sedikit ke Nelsi. Nelsi, Nelsi, serong sedikit ke anu. Iya, turun bunganya sedikit. Iya, keren kan. Formal sekali. Tantaku, di kumi satu deh. Nah, foto pisang bang sola kamar lah. Iya, iya. Baru kita ke gereja. Terakhir, terakhir nih, terakhir, terakhir. Fotografer ini yang fokus. Oke, lihat sini, Kak. Iya. Aman gitu, Bu. Aman gitu. Aman saja pokoknya. Oke, terus semangat. Oke, lihat sini ya. Satu, dua, tiga, masih. Satu, dua, tiga, dua, tiga. Sekali lagi, saya ambil lebar sekali. Satu, dua, tiga. Coba, Kak, sitiro komi. Itu misalnya ya. Dekat-dekat dong, kok jauh ya. Oke, sitiro komi. Satu, dua, tiga. Oke, oke. Kita bantu tutup catatan dan kita berdoa. Sudah ada yang berdoa ya? Oke, mantap, Bosku. Halo, Sangalla TV kete? Oke, baik. Ti, oh iya, Sangalla TV ya. Mantap, Sangalla TV. Salam sama teman-teman sekalian di mana pun berada. Iya. Semoga Sangalla TV selalu sukses. Ya. Amin, terima kasih. Salam dari Tongkonan Kada. Tongkonan Kada. Sudah berapa anggota Tongkonan Kada sekarang? 100 lebih, Pak. 100 lebih. 100 lebih. Oke, oke. Oh, ini Pak Endra, Rengkonan namanya, Pak. Tongkonan Kada di? Nah, Tongkonan, grup to. Jadi Tongkonan Kada, perkumpulan semua yang kami. Itu terakhir. Ya. Boleh ki di sebelah-sebelah sini biar sebelah sini biar rapi. Kita, sana. Kita mau berdoa biar kena kamera semua. Di sana ki, berdua. Oh, iya. Ambil boleh. Oh, iya. Ya, melo deh. Oh, iya. Aku mesti situ sudut nanti apa tiro aku. Oke, ya. Oke. Masuk sembahyang, iya, masuk sembahyang. Ya. Iya. Agak anu ini. Tabe' ta rapa' dolo ta massambayang. Situru' kapatongananta pantan sibisa'ta. Ta massambayang lan sanganna Ambe' na Anak na Penaa Masallo'. Amin. Ma'kurre sumanga'kan, ma'pole-poleakan mati' olomi, o Puang, inde katuoan mala'bi' tu tontong mipalempan lako batang kaleki. La'bi'naraka inde allo kiosok madarinding, makalima'na, o Puang, inde sangsiulurangki randuk kalingkanna dao mai padang di Buntu Bebasan, naurunganni rampo lan te inan iate, kipatongan sia kikanassai kumua passakkemi tu tontong mipapayan lako kalena, unnanta'i lan kalingkanna. Attu totemo, o Puang, inde anak massola duai laki isunganna to sangtimpuran gori-gori, la untarima pa'passakke rampanan kapa'. Passakkekan, o Puang, tunduikanni, denno upa' kirampo salama' lako banuami, la untarima pa'passakke rampanan kapa' lako te siulu' massola dua. Mintu'na kurrean sumanga' pole paraya, o Puang, kisorong ma'tete lan sanganna Puang, Puang Yesu, tu tuo ma'parenta sola Kamu na Penaa Masallo', totemo sia tontong salakona. Amin. Lan sanganna Ambe' na Anak na Penaa Masallo'. Ya, sini satu kali. Ya, lihat sini. Senyum, Om, Ibu. Om, Ibu, Ibu. Ibu, lihat sini. Satu kali, satu, dua, tiga, dua. Oke. Ya, oke, ya. Ayo kita turun. Turun. Ya. Oke, keluar, keluar, bagus sekali. Ya, sini, sini, sini. Di depan dulu menunggu. Hati-hati, hati-hati, ya. Oke, Sony, di sampingnya mako mi, Dek, di sampingnya mako mi, jangan mako di belakangnya. Di sampingnya ko mi, ya, menggandeng mi, Dek. Ya, jalan. Jalan, jalan. Senyum-senyum dan jalan dulu. Oke. Iya. Biar lepas dulu, biar nanti kita lihat di mobil baru. Bagi-bagi lagu. Oke, baik. Mantap. Ya, bukakan mi, kasih naik. Dibantu naik, dibantu naik. Bantu son, bantu son. Kejadian Edi selalu selamat ya bosku. Oh, baik. Yang kecil na tinggal. Oh, yang kecil na tinggal, yang besarnya ikut. Iya. Iya, dengan file satu. Tinggal, oke lah. Oh, tinggal pakai rayu. Mahal, mahal kok. Eh? Oh, dia pergi. Halo, Kak Yakob. Tidak pendek kan tuh bisa ya? Oke, Yeti Mangisa sedang berjepit, semoga lancar tanpa ada kendala sampai selesai. Oke, terima kasih atas doa dan dukungannya. Ya, ini Tengan, Tengan. Oh, di Tengan. Bukan Gek Tengan, tapi di Tengan. Di Kilo 7 atau Palipu. Iya, di Palipu. Nah, ini keluarga ini luar biasa ini. Ya, mau ke kode mulangan tuh. Taruh ini. Tak ada bisa ditererek kene. Diturun kene. Weh, turunan terus dolo, dari kamu aneh. Hah? Di bawah apa? Tidak bisa nanti kosong. Maju, kira, kira. Tidak bisa lek sawah. Maju, ambil kok. Sempit. Halo. Keluarga dari Bera semua ini? Iya. Oh, Bera dari mana? Marinding ini. Oh, Marinding. Marinding. Mantap. Halo. Halo, guys. Halo, guys. Mana pamba'tana Bera? Mana pamba'ta lo mai Bera? Iya. Oh, langsung ri matatayong te. Oh, udah pilih pada yang ile. Male makai memputa kian-kian, dia pula yang lalan deh. Ya, berhubung karena jalannya masih kurang bagus. Kayak tambah setengah mati di bawah ini. Masih siara kayong te. Bisa. Nah, semakin terlambat ini kan kalau jam piro te? 8.30, 9.30 mo. Sudah waktunya masuk gereja. Hati-hati. Angkat ke dalam toh. Iya. Sing-sing yang, guys. Nah, mantap. Wih. Nah, ambil lagi mau cari gelang tuh. Belum, pergi itu, Bang. Untuk arek ya? Arek ya? Oh. Maparkir rokok, abang kita melo na dong ini. Maksud siapa? Mau pergi daka-daka? Halo. Mau pergi daka tu dulu, dulu. Mau daka tu halaman tadi ini parkir. Oh, Tirsa. Oke.